Me arvame, et kogu maksusüsteem tuleb tegelikult muuta õiglasemaks, solidaarsemaks ja teiselt poolt loomulikult me peamine rõhk on inimeste toimetulekul. Ehk siis ühest küljest me näeme, et pangad võiksid ikkagi läbi pangamaksu panustada riigieelarvesse. Me kindlasti kirjutasime sisse muudatusettepanekusse ka progressiivse tulumaksu. Me arvame, et progressiivne tulumaks peab olema sellise viisil, et rikkamad peavad rohkem panustama, et vastavalt siis väiksema tuluga inimestel läks rohkem raha üle. Mis puudutab kulu poole peal, siis me kindlasti näeme seda, et toiduained võiksid olla odavamad läbi käibemaksu langetamise. Me peaksime ära jätma auto registreerimistasu, mis annaks inimestele rohkem liiklusvõimalusi ja mõjuks otseselt toimetulekule. Me veel märkisime ära, et me peaksime kindlasti arendama ka ühiskondlikku transportid edasi ja doteerima seda suuremal määral, ja see puudutab ka praamiliiklust. Ei ole ära unustanud ka lapsed, ehk siis koolitoit peab olema kvaliteetne ja selleks on vaja eraldada täiendavat raha. Lisaks me tõstsime ka laste toetust 100 euroni, nii nagu me oleme ka eelnevatel perioodil rääkinud, see on väga vajalik. Ja me ei ole ära unustanud ka eakad inimesi, eriti üksik elavad pensionäre, kelle toetus peaks samuti tõusma 200 eurost 300 euroni.